No tere! Mõtlesin, et teen ka väikest viisi siis videopäevikut meie karavani arendusest ja seiklustest, et ostsime nimelt eelmise aasta lõpus, siis 23 aasta lõpus endale peale Sprinteri karavani ostsime endale Fiati 96 aasta oma. Ja kuna ta on nagu välimuselt, ta on okei, aga sisemuselt on niisugune nagu 96 aasta autod ikka, siis oli mõte, et võtame ja teeme natukene seda asja siis uuemaks. Ja täna ongi asjad on jõudnud. Otralt juhet, erinevaid LED-ribasid, siin on siis RGB V5-sooneline kaabel. Siin on siis ka RGB V LED-riba. Et mis vahe on RGB V-l ja tavalisel RGB LED-ribal on siis see, et siin on iga LED on siis eraldi programmeeritav midagi tegema. Et kas siis mingit värvi tegema, on võimalik teda eraldi siis panna vilkuma, timmerdada ja nii edasi, et seda saab kõike teha ilusti äppi abil läbi Bluetoothi siukse Hiina vidinaga. Lisaks ostsin veel tavalise 3000 kelviniga LED-riba, mis on plaanis siis vahetada siit praegu olemasolevad välja, sest et praegu on külma valgusega ja iga kord, kui tuled põlema paned, tekitab siukse külmkapi efekti. Lisaks võtsin katsetuseks ka sellised pisikesed 3-vatised LED-id, et välja vahetada need originaal peletised. Aga mida ma tellides ei vaadanud, siis ma ei vaadanud seda, et need on 6000 kelvilised. Ehk siis need on eriti sinised. Aga pole hullu, ma vaatan, katsetan, proovin need ühe kuskil ära ja vaatan, kui jubedad on. Kui on jubedad, siis jäävad kuhugile kas pannipaika paigaldamiseks või kuhugi mujale, et siis tellib lihtsalt uued õige värvitooniga. Aga kui me seal kätte saime, siis hakkasime vaikselt ammutama. Täna üritan veel tõda, et siin näha on, mõned jupid on ära võetud, siit on üks riba ära võetud, pehmendus. Ja plaan on veel sealt ülevalt see riba ära võtta, pehmendusriba. Et saaks panna uued kangad, et siis mõttele tulevad ka uued kangad. Et neid kangaid siit kätte ei saa, sest et see raam on kinni siin kere küljes. Ja seda ei ole väga lihtne ära võtta. Ehk siis nii-öelda proovime selle inimesega, kes hakkab aitama mul siis seda kangast siin vahetada, et proovime temaga siis kuidagi lokaalselt koha peal ära vahetada need, et laseme õmbla ja lõmmelda need ilusti valmis ja siis proovime paika sättida. Ja siin on ka veel üks sükene vana sükene pehmendussein, mille üritan ka täna ära võtta siis, et saaks siia ka uue kanga. Et mõte oli siis, et need soojatooniga LED-riba tuleb siia alla, köögile tuleb ilusti sükene LED-riba ja siis tegelikkuses oli siin all oli ka, aga kuna praegu me võtsime selle kaardina siini ära, siis see LED-riba ripub seal, et tahaks soojatooniga panna ja siis siia kapi otsa tuleks siis see RGB V-ga, et sinna ülesse ja siis siia poole kapi ülesse karniisi peale ka, et kas seda kunagi kasutama hakkab selle eesmärgiga, et ta vilguks ja oleks, aga võib-olla paneb ühe värvitooni ja timerdab maha, et õhtul kuskil kämpides on siis niisugune hubasem valgus. Aga natukene võib-olla rääkida sellest matkaautost ka, et miks sai just selline matkaauto ostetud, siis meil oli kindlasti soov, et taga peavad olema 3 punktiga turvavööd. Meil on täiesti olemas. Üks on siinpool, teine on nüüd sealpool.
et saaks laste turvatoolid ilusti 3 punktiga kinnitada. Et mis on selle versiooni puhul on veel eriti hea, et üks tool on sõidu suunas seljaga ja teine on edaspidi, ehk siis lapsed istuvad omaette vastakuti, saavad siin mängida lauamänge ja eks siis on ka see, et nad võib-olla sõidu ajal nii palju ei kraakle ka, et muidu on tavaliselt on need 3 punktiga turvavööd on tagapool ainult. Ja üks asi, mis oli veel, oli kindel soov oli, et oleks narid, et lapsed saaksid ilusti narides magada. Ja meie magamiskoht siis on siin üleval, et siis ei pea hakkama seda lauda siit kokku panema. Ja on iga kord on hea ja mugav õhtul voodisse minna, et ei ole mingit voodita tegemist, et voodid on kogu aeg tehtud. Lisaks, mis oli sellel bussil veel plussiks, oli see, ma siis kohe tuleb põlema, et plussiks oli see, et tal on duširuumi osa on siis sihukese seinaga eraldatav. Ehk siis on võimalik tulla siia ette ruumi või WC ruumi, enda riided rahulikult ära võtta ja duši alla minna niimoodi, et ei lähe sul riided märjaks. Ja küttesüsteem on endal nagu ikka gaasi pealt. Gaasi pealt on ka veepoiler, külmkapid ja nii edasi, niisugune standard asi, et ma arvan, et see ei vaja täpsustamist. Aga noh, eks ta niisugune natukene vana ja väsinud on, aga vaatame, kui me saame siia uued kanged igale poole peale, et usun, et pilt läheb natukene nagu paremaks ja eks me siin tulevikus vaatame, mis nipet-näpet asju me veel teha saame, et on tellitud juba tegelikult palju erinevaid vidinaid, invertereid ja asju, et tulevikus tahaks saada siia ka kindlasti päikesepaneelid katuse peale, et ei peaks olema kuskil karavanpargis juhtme otsas seda asja laadima kogu aeg. Vot. Aga proovin need pehmed osad kõigepealt kätte saada, et saaks hakata sealt kangast maha võtma ja uusi kangeid tegema juba tubases keskkonnas, aga peale seda üritan siis äkki neid LED-ribasi siin natukene vahetada ja tuunida, et kui õnnestub, siis õnnestub ja kui ei õnnestu, eks siis teeb mõni teine päev edasi, et kiiret veel ei ole, et alles on veebruari lõpp, et täna ongi täpselt 24 veebruar Eesti Vabariigi sünnipäev siis, et vaatame, tahaks ikkagi niisugune aprilli lõpupoole ikkagi mingisuguse esimese tiiru ära teha tega, et muidu ju lihtsalt seisab. Aga selge, mis siin ikka pikka juttu, toimetame edasi ja kui mingit arengut on, siis viskan siia mingisugused klipid vahele. Niisiis, vahepeal võtsin pehmendused ära siit tagant võtsin ka, et iseenesest hästi lihtsa viisiga, kui pole ennem teinud, siis ju kohe ei tea ja internetis kuskilt väga infot ka ei leidnud, aga kohe näitan, nendel on siukesed ei tea, kuidas neid siis nimetatakse, kas siis nööpideks. Need on siuksed naeltega on kinni, võtad need nööbid sealt puidusest välja ja siis nende nööpide all on siis kruvid, millega on siis need paneelid kinni. Aga jah, kui ei tea, siis mõtled jälle tükk aega, kuidas see käib ja kuskilt internetist ma selle kohta ka infot ei leidnud, aga noh, kätte ma sain need. Ja alustasin siis ka nende LED-ribade tegemisega, et siin hetkel ongi väikene jootmine pooleli. Õnneks bussis on 230 volti olemas, praegu võrgutoitel küll, aga on olemas. Et jah, üritan siit joota, ma tean, et on olemas tegelikult need jätkuliitmikud ka spetsiaalsed, aga mõtlesin, proovin jälle, et joodan, et jootmisega olen suhteliselt sina peal, aga ma ei tea, missugusest materjalist need hiinlased neid klemme teevad, aga tükk tegemist ikkagi, et saada need juhtmed sinna tinaga kinni, et ta on mingi eriskummaline materjal, ei ole nagu tavaline vask või ma ei tea, ilmselt on vask küll, aga
või mingisugune niisugune aine, aga ta on nii õhukene, et ta ei tekita niisugust kuumust, et ta siis tina võtaks juhtmega ennast sinna külge ilusti kinni, aga nüüd ma sain nad kinni ja panen nad kohe sinna üles ära ja teen järgmise jätku edasi järgmisse ribasse ja ma panen nad siis siit järjestikku, et siis peaks nad selle efekti jätma alles, et hakkavad järjestiku vajadusel siis LED-täpid liikuma. Aga noh, millest räägin, seda ma näitan kohe siis, kui ma üks hetk need paika saan ja saan panna need tööle, et siis on näha, millest jutt käib. Aga selge, toimetan edasi lihtsalt vaheinfoks siuke asi ja vaatame, mis siis saama hakkab, kuhu ma jõuame. Niimoodi, vahepeal siis jälle toimetasin selle RGB LED-iga on mingisugune error. Näitan põhimõtteliselt niimoodi ta annab erinevaid värve, aga miskipärast kui ma toas katsetasin, siis tal on originaalis oli USB ots toiteblokil. Võtsin selle ploki otsas selle ära. Plokk ise ma ei tea, kas siit näha jääb. Praegu otsad lahti ka. Aga plokil on justkui toite sisend võib olla 5 kuni 24 volti. Aga miskipärast 12 voldi pealt ei hakka Bluetooth tööle. Ma pean natukene uurima seda asja, et mis see lahendus siis oleks, et kas siis teine variant on sinna aretada kuidagi 12 voldi pealt siis 5 voldi peale toitepinge. Et äkki siis see toiteblokk hakkab telefoniga koostööd tegema. Juhtmeid üritasin siin ka joota. Aga sain tegelikult kõik need juhtmed juba põhimõtteliselt joodetud, aga kuna see toiteblokk ei hakanud toimima, siis mõtlesin, et äkki on ikkagi kuskilt rajad lühises seoses siis selle jootmisega, et hakkasin step by step siis nagu uuesti neid otsasid lahti lõikama, kuni jõudsin siis viimase liiteni ja selgus, et ikkagi ei olnud viga ühendustes, et kuskil ei olnud toite peal lühist, et ta seda vigurit tegema hakkas. Et ei tea, vaatan, mõtlen, võib-olla panen täiesti tavalise mingisuguse puldiga RGB valgust, et ei hakka siis seda RGB veed panema, aga vaatab, seda asja mõtleb, et kell on juba üpris palju, et kell on juba 1 öösel, et ei viitsi väga palju täna mässata, et soovisin ka siia seda uute Hiina LED-valgustit. Ei tea palju siit kaamera pildist jääb, aga iseenesest valgusvoog on võimsuse koha pealt on nagu okei. Aga ta on ikkagi üpris nagu külmkapi valgus nagu need teisedki, et iseenesest on ta hästi igatepidi keeratav ja reguleeritav, et ma olen võrdluseks siia halogeeni kõrvale. Et vahe on, halogeenil on nüüd, kui vaadata laua pealt, siis halogeen kaamera ei edasta seda pilti nii hästi, aga halogeen ikka üpris palju vähem valgustab, aga samas ta valgustab nagu hajutatult, et see LED annab rohkem spot-valgust, aga ma arvan, et isegi see spot-valguse variant on isegi parem siin taga, et kui õhtul pimedas on vaja sõita kuskil, et siis lapsed saavad rahulikult endal need väikesed lambikesed siin põlema panna ja samas nagu etteotsa valgus ei paista, et võib-olla et sõita on tänu sellele isegi et parem. Vaatame, esialgu jätan need valgustid, vähekene guugeldan, otsin, kas neid leiab ka sooja valgusega, et iseenesest nad ei maksnud palju, nad olid niisugune 4-5 eurot vist oli tükk äkki. Et võib-olla tellin ikkagi sooja valgusega siia. Aga ma arvan, et esialgu võivad need ka olla, et visuaali mõttes kui vaadata,
nagu vana ja võrrelda nagu uut, siis on natukene kaasaegsem, et mulle nad meeldivad veidikene rohkem. Noh, rääkimata ka sellest, et need on nagu selles suhtes ikkagi jäigad või siuksed tummised, et kui me võtame nüüd selle, siis noh, aega näinud. Et vahetan vist täna veel selle teise ka ära, et ma vist sinna taha ei tea, kas viitsin täna ronima hakata, et seal taga on ka mingi siukene väga vana valgust, et sinna oli ka nagu mõeldud üks nendest panna, kuigi noh, neid ma vaadanud, et natuke kallimad versioonid, vist 16 € tükk on samasugused valgustid, aga lisaks sellele nupule on siin selle koha peal kuskil on ka USB väljavõte, et võib-olla seal magamiskoha juures taga võiks olla seal USB väljavõttega, et saab siis sealt mingit telefoni laadima panna või midagi siukest. Aga vaatan jah, ma vaatan täna veel selle lambi seal ära ja siis vaatan, kas ma viitsin seda kolmandat lampi ka panna, et eks see siis selgub. Aga okei, ma hakkan seda vahetama siis. No nii, panin siis need valgustid siia. See sai paika, see oli ennem juba paigas ja panin selle ka siia taha nurka paika ära, et vähemalt on nüüd leedid. Praeguse andmete kohaselt vist on ainult garaaži paigas on veel mitte LED, et seal on vana Luminofor valgusti, et selle vahetab ka kindlasti siis, kui ilmad lähevad paremaks ja soojemaks, et siis vahetab selle ka välja. Aga ma arvan, et täna tõmbab siit koha pealt otsad kokku, kell on juba 1:30 öösel, et vahetab küll, et enam ei viitsi, et ja ma arvan, selle video tõmban ka siit kokku, et vaatame, mis siis saab, et kui huvilisi on, kes siukest contenti tahab jälgida, pange siis like ja tellige kanal, et kui huvilisi on, siis on võib-olla ka motivatsiooni, et neid videoid ka siia putitamise või ehitamise kõrvale teha, et noh, on tarvis ta valmis ehitada nagunii ja eks ja mõtteid, ideid on, et praegu plaan teda müüa ei ole, et teeks iseenda jaoks, et oleks perega ja see võib olla ka vahest sõpradega vägev ju ringi trippida kuskil, et aga mis seal ikka, olge mahedad ja näeme siis järgmises.